Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefkahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz seyircilerimiz, Allahu Taalânıñ selâmı, rahmeti, bereketi üzeriñizde olsun. Allahu Taalâ bütün işlerde sizlerge yardımcı olsun. Bizlerge de dinni kütmege, oğa köre yaşamağa, Allahu Taalâğa yaqın olmağa nasip eylesin, inşallah. Kene de sizden kelgen suallerge, yani bazı vaqıtlerde dinnen alâqalı olmasa da, kene de bir cevaplar bermege tırışamız. Bugün de bizge seyircimiz soray, dey ki, sofra başında yırlasañ, çingenege aqayğa çıqarsıñ derler, buna añlatma barmı? Endi, tabiy, aytqanımız kibi, dinnen alâqalı bir sual degil, amma ne yapacañ, kerçekten öyle bir qartlarımıznıñ aytqanı böyle bir laf bar. Endi, tabiy, aytmaq isteyim ki, işte, qızlarğa tavsiyemiz bar, qızlar öz aralarında yırlasalar, bir saqıncası yoq din boyunca böyle baqqanımız vaqıt. Lâkin bir erkegin yanında, bir aqayın yanında, yani yat bir aqayın yanında qızlarımız yırlamaması kerek, bu birincisi. Bunıñ yanında baqqanımız vaqıt, kerçekten sofra başında yırlasañ, çingenege çıqarlar derler. Niçün? Men belesem, çünki kerçekten de işte o milletniñ böyle nelerge, yırlarğa, şamatağa tekrar böyle şeylerge pek böyle daa aves olğanını aytılması mümkün. Onıñ içün öyle aytqanlardır. Amma bunıñ yanında da men belesem, bir başqa bir tarafı bar, qartlarımız er vaqıt milletimizniñ qarışmamasını istey ediler ve öyle laflarnen işte eñ ziyade kim barsa onlardan uzaq turmaq kerek olğanını añlata ediler. Bunıñ yanında da baqqanımız vaqıt belkim işte ne bileyim işte öyle bir laf bar deyler ki Çingenede işte aqaylar çalışmay apaylar çalışa degen şey bar, onıñ içün qorquzmaq içün böyle aytqanlardır. Baqqanımız vaqıt, muhterem ve aziz cemaat, endi kimseniñ de canı avurmasın, amma din boyunca biz doğğanımız vaqıt, tuvğanımız vaqıt hiç kimse milletini seçmey. Allahu Teala nasıl yaratqan olsa, öyle biz dünyağa kelemiz. Onıñ içün er birimiz başqa bir milletten de olmamız mümkün edi, amma buna baqılmay. Asıl baqılğan şey, kerçekten insanların musulman olması, Allahtan qorqması Ve yahşılıq etmesidir. Onıñ içün Hazreti Peyğamberimiz de tavsiye etkendir, evlengeniz vaqıt, er vaqıt, yani malına baqarsıñız, soyuna baqarsıñız, başqa güzel taraflarına baqarsıñız, amma asıl olğan taqvasına, yani Allahtan qorqmasına baqmaqtır. Eger bu olsa, bütün diger bereketler olurdır. Keçen programmada da bu mevzuğa tiygen edik. İnşallah Allahu Teala cümlemizge Allahu Tealânıñ aytqanı yoldan ketmege nasip eylesin. Böyle farqlı-farqlı inançlardan Kerçekten asıl olmağan işançlardan bizleri uzaqlaştırsın. Allahu Teala yar ve yardımcımız olsun. Selâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.